Septième heure. L'âme plonge dans les océans de lumière et de sainteté de la mer du ciel. Avec elle, elle prie que le royaume de la divine volonté puisse venir sur la terre. Très sainte Trinité, Père, Fils et Esprit Saint, je sens votre amour se déverser en moi. Je vois, avec grande joie, que vous mettez de côté votre manteau de justice et que vous préparez une nouvelle festivité, peut-être même plus grande que celle de la création de l'homme. Vous déployez des océans de puissance, de sagesse, d'amour et de beauté indescriptibles. Rassemblant tous ces éléments par vos paroles toutes puissantes, vous faites venir des profondeurs de ces océans la vie de la petite reine, la reine royale, sans tache, si pure et si exquise en beauté qu'elle captive votre divinité. Avec la conception de cette reine, souveraine et immaculée, les festivités commencent entre le ciel et la terre. Toute la création se réjouit et célèbre sa reine. Moi aussi, je lui rends hommage. Elle est l'objet des délices du Père, du Fils et de l'Esprit Saint. J'invite le ciel, le soleil, le vent, toute la création, les anges et tous les humains à chanter avec moi les louanges de la petite reine, à peine conçue, et à la saluer comme une noble dame, comme une mère et comme l'a choisie parmi toutes les créatures. Ô ma mère, ne voyez-vous pas que tous les cœurs sont remplis de louanges et sont tournés vers vous? Notre sort est entre vos mains. Alors, dans ce premier acte de votre conception, tous ensemble, nous prions le Père céleste et nous nous exclamons: que le royaume de la divine volonté vienne sur terre. Sainte Mère, présentez-nous à Dieu. Il sera émerveillé en voyant toutes les créatures rassemblées autour de vous et prononcer avec vous que le royaume du divin Fiat arrive. Oui, divine volonté, vous ne faites rien d'autre que déverser votre amour sur la reine nouvelle-née. Vous n'arrêtez pas non plus de lui donner de nouvelles grâces pour agrandir de plus en plus ses océans d'amour illimité. Dans cette créature merveilleusement céleste, vous voyez celle qui doit vous donner et qui doit faire amende honorable pour tout. C'est elle qui doit rétablir intacte la gloire que toute la création vous doit. C'est pourquoi vous lui expliquez immédiatement l'histoire de l'homme déchu, vos douleurs et votre volonté adorable rejetée par les créatures. Pendant que vous lui confiez tout, elle vous donne généreusement sa propre volonté et fait serment de ne jamais l'utiliser. Plongeant dans votre fiat, elle se soumet à lui et bâtit ainsi dans son âme le premier royaume de la divine volonté. J'entends maintenant l'écho de son refrain continuel. Que le royaume de la rédemption vienne, que le Verbe vienne sur la terre, que la paix vienne entre le Créateur et la créature. Père éternel, je ne quitterai pas vos genoux si vous ne me donnez pas ce que je vous demande. Moi aussi, Père éternel, je répéterai avec ma petite reine-mère le refrain que je dis habituellement. Que le royaume de la divine volonté arrive. Loin de quitter vos genoux paternels, je vous retiendrai avec mes bras jusqu'à ce que vous m'assuriez que la divine volonté non seulement sera connue et aimée des hommes, mais qu'elle régnera sur eux avec un triomphe complet.